Late nambat 26. Hoih gamtatna lahkhiat ding kalhna. Topa aw, a hoihin gamta-in, Topa hong muang ka hih manin ka thutanna hong lak in. Topa aw, hong ze-et inla hong sin in, ka lungsim le ka ngaihsutna hong entel in. Bang hang hiam cih leh na itna kipin lam hong lak a, nangma tungah citakin ka gamta hi. Mikhialte tawh tukhawm loin thusim neite tawh ka kipawl kei hi. Siatna a bawl mite ka mudah a, migilote tawh ka tukhawm kei hi. Topa aw, mawhban lohna ka lahna-in ka khutte ka sil a, biakna pia-in na biakna tau kimah ka pai hi. Lungdam kohna la a gingin sa-in, nangma nasep a lamdangte ka gen kawm hi. Topa aw, nangma inn-a ten ding le na minthang a omna munah om ding ka ut hi. Mimawhte, mi that nuamte, siatna a bawl mite le golhguk a la nuamte tawh kei hong susia khawm kei in. Ahi hangin kei ka hih leh ka hoih gamtat hi. Hong hehpih inla kei hong honkhia in. Leizang munah ka ding hi. Mihon tampi lakah Topa ka phat ding hi.